Әдем, тез беріп, су әп келем. Хоп. Әпәндем, тез беріп, яғап келем. Хоп. Әпәндем, су әп келем. Хоп. Әпәндем, су тұшын. Мақұл. Әпәндем, яғ тұшын. Хоп. Әпәндем, отын әкелем. Хоп. Әпәндем, су әкелем. Хоп. Әпәндем, яғ тұшын. Әпәндем, су әкелем. Ой, жан. Ой, я. Бұтошқан бәк ұмақ кен. Бұтошқан маңы бір ішта. Ярдам қыс болғы дәк. Дақ. Әпәнді! Бай ғожам, нем тапшырықлары ба кен? Мән мехмандар жылғы бар мән. Қайтып кәгіче, ойының іші нәм тұрсон. Исіңізі болсын ке, со іштәп мән. Хоп. Аттапты құрып кетмесон. Мақол. Әгер орындыямысыңыз, ерім еліқ ішәкіңіз не тұтып қалы мән. Бұл сөзім не, оптан аңладыңыз мұ, ә? Аңладым. Ал елдері. Мән жоқым тапшырықлары бойынша орындай мән. Ишке, обдан қара, оғры әп қашмысын. Сіле бұныңдың қатырден босла, обдан қарай мән. Ой, тәңірім! Әпәндім! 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 Байғожам, мені шақырдылы ма?
Мен сені ішке обдан қара деген едім ғо. Мен қарысла, сілінің тапшырықлы бойынша сырт шықсам бо, ішкіне үйдіп шықтым. Ішке бір обдан қара атмамдым мана. Бұ ойлығы сепілген яғ... Сілінің дегелер бойынша ойылыны құрық тұтмұдым. Нәм қылдым. Кім сені яғ ішлесін депті? Бай қожам, сілі өзілері су ішлетме, ойылының ішке... Нәм тұрсын, аптат құрып кетмісін деген тілі. Шуңа тапшырықлар бойынша іш қылдым. Йоқал! Йоқал көзімден! Оны чоқым жазалышымыз керек. Оныңғы өзімізіне бір көстіп қойайлы. Хей, лекен о қадайынан бір тенімі пұлы болмыса, оныңды немі шыға? Оғы, шындақ, лекен... Тоғыра, тоғыра, бір амал таптым. Амал тапты. Дегенде. Әпәндім! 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 Ақыр заман бұлдыған бұпты. Әпәндім жатақ олды. Ақыр заман етіп кепті. Қойымыз әтлік үші яши алмайды кен. Шуңа, оны біз сойып, еуітейлі. Қойымыз бізілен бірге жәннет кіксін. Қанда, бұламды. Тоғыра, бір вақтықымыздік тамақ еу алмамдық. Тоғыра, тоғыра. Менің бұл қойымның әқиқатан мұтәлі еу акен. Бейгімлі әуілен бірлікті жәннетке кірдіған ұқшымамды. Бәк яқшы олды. Аңлышымча, сіздің бір тошқыныңыз ба екен ғо? Яшап кет, яшап кет. Оңы бізілден бірге жәннет кірсе, еш кеп әмәз. Тоғыра, жәннетке, жәннетке. Бірақ, менің тошқынымның бүнчілік тәлі ұқ. Ұтошқан, кәніптікіләге қәвер еткізгілік еткенді. Қәвер еткізгілік? Кәніптікіләге ақыр заманның етіп кәгәлігіне еткіз пүйш керекті. Тоғыр еттім мұ? Яқшы. Біз соғы түшіп келейлі. Әпәндім қойны өлтіріп, көшіні шорып қысын. Біз көшіні еп, шорыпсын ішіп, жәннәпке бірлікті керейлі. Қандақ? Яқшы. Тоғыра, жәннәпке бірге керейлі. Немі деген мізлік? Мізлік, мізлік, мізлік. Вах, көш, әқиқтен мұ үмшақ пішті. Әй, көш пішті! Менің кеймем! Менің кеймем! Менің кеймем! Менің қойым, сән тездім жәннәтке кірсән. Біздің кеймеміз жоқтырды. Әпәндім, кеймеміз қане? Әпәндім, біздің кеймеміз қане? Кейім, ұчақ селіп көйдіріп әтті. Біздің кеймемізді немеш көйдіріп әттіміз. Ақыр заман болындыған дұрса, менің қойымның мұ керек қамыған декен, сіләнің кеймеланың керегіні мә? Шоңы көйдіріп әтті. Çatan bol ya! Çatan bol ya! Karaganda ulağa herkes buna olan bol kınmaydı. Vakti kegende utoşkan bizge taza etkildi. Doğru! Doğru! Efendim, sen üç bayının kemini köydürüp etken ofşun. Üç aylık kamak diyordu sen. Әсілі де, біз жәннет көрішмекші болға айдық. Ойламапты мән, бұй әді ақыр заман болмайдыған іш болса, мән үш айлық қамақты ясам мұ, разы.
Bop demise. Ondak bosa, men üyümge haber yetkizvasam bolamı? Toşkançak, toşkançak. Tez berip, menin 3 aylık kamak yatıdığınım ne? Öydükilerge haber kıp koygun. Ulamağı azırak polo, samsa, koy güşi, yeni bir çeynek, etken çay ağaç kelsin. Tez bağın, heh, bari. Tez bari. Efendim, sen sonra hanıda yalan el çıkıp edin ama. Alileri! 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 Bu toşkan bana efendimden kozuğu içip tuttu. Yedikhan nesi ekelsin deydi de haber yetkizip verip tu. Alileri, bir amal kılıp, o toşkanı ili bulaylı. He, bulamdı. Efendim, sen kanaltı yapmışsan mı bulundu? Bu toşkunu sen için türümüdü yazsın. Onda kısam bulmaydı. Ben 3 yıl türümüdü yazsam mı, bu toşkanı her gizle gibemeyim ben. Onda da sen 10 yıl türümüdü yatsan. Onda kaman efendim, toşkanı beri bitten bulamdı. Şuna kılın. Bopdu. Lekin menin bir şartım ba. Nemi şart? Aslında toşkunum yakenge tukallağa haber etkizgülü bağmakçı boğan. Bırak siz toşkanı ili bağğandı iken, men yakenge özen berişim kerek. Şuna bana bir parça yol kıtı yezip berisiz. Buladı, buladı. Elin. Toşkan sizi tevap oldu. Ben yolum kumana yemese. Yaşı oldu. Eke çıkılma. Eke çıkılma. Bigim. Hakimler yolda kile yitip de. Şuna bizi haber etkizgülü haberci kaptı. Deli vaxtı da kaptı o. Toşkancak, toşkancak. Tez berip, hodunumu eğitkin. Mehmanğa kıvap, polo, manta, ketik, üzüm. Koğun katırlık nerslerini teyirlatırsın. Ha? Tehi toşkan haber etkizem dike? Tez berip et. Men hazır hakim bigimli. Mehman kılı men. Tez berip haber etkizgin. Kolları hakim cenabının şerif için isil nazını metlerine teyirledi. Kendi merhamet. Merhamet. Nazını metlerine. Ne dedi ki nazını metken o? Toşkanca haber etken idi o. Toşkan? Sizden bir işiniz ayınıp kaptı. Ne dedi ki toşkanken o? Ayca! Hakim cenabları günahından ötkesiz. Pekir kulları aldığınızda hıcılmen. Ölümge mehkum ben. Ölümge. Ey! Kaysın ba!
Efendimle tezden tutup gelin la! Ah dur ola! Hop! Efendim yokken! Bay hocam, hayır hoş emse. Hakim ne mazak kığını üçün? O, ölüm göküm kılınsın! Gelindu cao afandi, nasırdın afandi. Şanlay jiu şige jue bi qi, jue ya jue di qi. Qi shang xiao mao lü, wo zao ya zao si fa. Hong man pao da wei zong dong, pao da xi zong dong, pao da xi. Tong dong, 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 tong d